Lama bajak. Viewers rok tamu khlai tongbai jotono lam sagu te laibo haino hai pika norobai. Je battery tongmo phanon robai. Joyakat laibo kharangai. Phone battery paike pai thangji tung. Ni khaklai. Halobai norobai laibo haino hai pika. Te tamu khlai tongbai guys sabaigari phungjani phungka hamlam sagu laibo. Tam sujora dakti soyakari nai tongbai viewers rok. Lam sugu tirik live final bagai guys rock band sama ke sabagiri jarani phum lam sugu हेलो व्यूअर्स कहाँ गया है सब लोग जल्दी आओ लाइव पे तुम लोगों के लिए स्वागत ये बैठ रहा हूँ मैं यहाँ पे तुम लोगों को स्वागत करने के लिए आजा आजा व्यूअर्स को आजा साला मेरा मोबाइल तोड़ डालेगा ये हेलो कहाँ गया रे गाइस लोग कहाँ गया तुम लोग हेलो गाइस कहाँ गए हैं सब कुछ जो तुम लामसुको लाइव बो करें करें फोन बो चार्ज करें हाइपा ना लाइव चैनल डाउन क्लाइमन बागी मा क्लाइ तंगो ते चैनल बेले डाउन क्लाइजाक साल तामदारे वीडियो को नुखाइ मालिया रि मालिया करें करें चिन्यां को एमन फेना बर फाकिया बुफां फाइबै तापुर सबाइजाक गेंग रक जो तो थांजा ममं तिनी जिसके पानो मिया तो फाइरि मालिया लाइव क्लाइ मालिया नंग कष्ट खाइमेन बुहां रक तारमानि जिनिखाय नंग पाइथाक ते जयकारि फुनुक तंगाय ते कारेन्ट तो बुनानि बाहाय बाहाय तामो सालाय जो तो नंग फुनुनाय ते आं लाइव सागै तमनायाव समयो ते व्यूअर्स रक जो तो नंग पाइनानै सायमान माने जिनि पाराव कारेन्ट करि समस्या बेंजा ते हाइकेनो नि हामजामा सपोर्ट तानि व्यूअर्स रक ते आनि चैनल को एक दिन बेले डाउन क्लाइ तंगन बागै गोबां ते नंनि हामजामा गोबां खे ते नाराना व्यूज गोबां खे कारि रेगारि ते बेलाय के नंग खुलुमु ते लामसुगु फुंजारानि फुंकाहाम गुड मॉर्निंग ते चिबाय व्यूअर्स रक ते आमसुके नरा हामजामा रितंगि ते सालब्रुम बुरुम ते फुंजारानि फुंकाहाम व्यूअर्स रक तामुखाय तंगबाय खानारा फुंजारानि माइजे जाखा ते तामु मुइसुंका साबायगरि ते नबार सरुक सरुक फाइ दंगो ते नबार सिप्रे तंगमनि बागै ताबो सजरा कारेन्ट करि फनो ते हैनो हाय ते बता से मोर का रहला रहना हम बेटर पाइ तो का आरो दासनि मुखा ऑब्वियसली बरा फोन खायाखै फोन मांगला गाइस तेरे से मोबाइल तो बैटरी ना लाइव चेंज जा पाइ तो का ताबो अबनो लाइव मा करंग सनाय कारण अरखाय 100% बैटरी तंखो ओजाखै करिखा बिसि ताबो नरबाय मो पाइमानि परे मोबाइल करंग फिबिनाय तेसे लाइव ते जसनो सयकारि नायतंगि व्यूअर्स रक ते नंग हैनो हाय हमसगु ते फुंजारानि फुंकाहाम ते तामुरो मुइसुंगै माइरक जाबै व्यूअर्स रक ते जतनो लाइक शेयर सब्सक्राइब ते कमेंट खायनानि तापावबाय जी ते एमसीके नंनि हामजामा कुपलुं ते सपोर्ट खायतंगि ते जतनो न व्यूअर्स रक खुलुमु ते चिबाया फर फुंजारानि ते आमसके नंग सपोर्ट खायदि ते हामजामा रितंगि ते नंनि हामजामा बेलेखे नांग तंखा ते 3 दिन वीडियो कुनु फानो दैमालिया ते मनि बागे एनि चैनल डाउन क्लाइ थांका ते ओ चैनल डाउन क्लाइ मानो तो ताबु व्यूज एकदम गोबां खे ते सब शक्ति नारो माने परे सपोर्ट दो माने परे खायकेनो हिनि खाखलाइका ते जतनो आनि जे व्यूअर्स जे दाक्ति दाक्ति लाइव करेंगे जतनो कैसा कैसा लाइक ते जतनो नायखेंगे के तिनि दाक्ति दाक्ति व्यूज गोबां बाय ओ 3 दिन जे व्यूज एक आने जगह तिनि जे 3 दिन व्यूज काना तमनि प्लस संगले yang mano te tini salso खाइमा बाय न मोटामोटी 50% 100% जगह 70 की 50% उन्नानि
खायजागौ tei amsike nong support tei nogo sipjai tongo tei moni bagui current dakti dakti khlaina bagui tei slamna bagui chesta khlai tongo tei chaitogui tongo tei mo haike no nong support tei hamjakma salbrum brum mani tongtong viewers rok tei lamsago good morning chibai rangchakni chibai nongno phung kaham tamo muisungui maisabai kha joto viewers rokno tei tabuk jora joya kari naitongnai rok belai belai no nongno khulumu tei ani sokora tei ani su tei ani sai senior junior rokno haike no lamsago tei haike naitongnai viewers rok reply khaijano tei viewers gobang khai views tisana bagui tei joto dakti dakti live bo kwrwngdi tei jotono kaisa kaisa like tei share subscribe khaina tapogoi di tei haike no salbrum brum joya kari narokbai live bo kwrwngwi tongnai hini kha khlaikha tini to saka live tei khlainai tebo bisi tei current phaikhe to tebo khlainai tei aswkhe ani lama kaham thangui tongmani monetize jati jati khlainai hini uansugui tongmani viewers rok bai tei tamo khlainai sarma jaro tungjal phaithangkha tei jongjal phaiui 3 din ano kuno khlaimaliya video khlaimaliya khai klang thangmani bagui tei taksuk jora ani viewers rok tabuk jora ani live bo kwrwngjago tei ano hamjaknai rok tabuk jora hamjayakhai borok dakti dakti hamjakma rwthum tei bo kwrwngthum kha khlaio tei amsike kupulung khe hamjakma rwthum tei support khlai tong viewers rok nini bagui ang nongno khulumu tei nongnang tin saltam live bo phaimani bagui bo nakarsano tei dakti dakti jora tongsani live bo tabuk khlai tongmani tei phone current current norok to nugui mankhana tei kino norokbai kwrwngna bagui current kwrwi phano buini nok nok charge rwwi mia simi charge rwkha tei tongmani ekdin phano charge rwyago tei haike no live bo phaikha tini kha khlaio tei nongni hamjakmani bisingtwi nongni surimani bisingtwi dakti dakti current bo tubunai tei norokbai live bo haino hai age jemon kwrwngwi tei haike no salbrum brum norokbai kwrwngnai hini kha khlaikha tei joto viewers rokno phung jorani phung kaham tei lamsugo jotono no twrwk twrwk khe ta phungni tamo maisa baikha ang tabuk jora maisa rwjago tei buchayago tei norokbai tamo rok khlai tongbai viewers rok bahai tongbai keha sabaikha tei current haikhakhai nongno thaijakmugui khai chamani phunukgani live bo ni kha khlaio tei thaijakmugui chana himui tongo tabuk main hinkhe current current no puila tubuguna moni pore norokbai phone charge rwbai tei kaisa to phone tabuk kono live bo je paisa kwrwngwi tongnai temo haike no salbrum brum norokbai viewers rok bai joya kari live bo tei kwrwngwi tongna bagui tei lamsugo tei dakti dakti phung jorani phung kaham viewers rok tei haike no salbrum brum norokno joya kari naitongna bagui ani viewers rok khulumu tei bwkhabai lamsugo ani live bo tei jotono kaham no tongthung tei jeni dakti dakti ani je viewers rokni je channel tongnai rokni bo dakti dakti monetize wngthung tei dakti dakti viewers bangthung teibo norok support wngwi kuchugo kathung tabuk jora ano jemon support khlai tongmani nongni bo ani haike no tei ani sai 50% bisi khai phano support khlai tei norok bo dakti dakti monetize wngthung tei kha khlaio angbo uansugo viewers rok bai monetize dakti dakti khlaina digi thangpano khlai manglakha karon ani channel tabuk already agini hai aswk nainai viewers rok bo kwrwikha tei support khainai bo belai kom wngthangkha haimoni bagui kha khlaio tei only ang monetize khaite khaite 1 year nangui thangpinai tei mwsuk rok hai somoi nangani hini kha khlaikha tei moni bagui ani viewers rokno tabuk jora je khai mansuk support khlai tongmani bagui belai no hambai tei lamsugo tei jotono no good morning phung jorani tei tamo tamo muisung baikha tei tamo muisungkha sabaikha viewers rok nairok sabaikha no noglai kha khlaio khai selamani
खायनो करै ते कारण सो phone खाजगन मा थांफिनो ते हायकेनो तो करे न बेला तो संगि दंना ते फोरोंगिरि दंना अनि बिवार सङो ते जतनो काहाम दंथौ ते जतनो काहाम करनो तंबाय थङानि गाइस बिवार सङो ते फुं जरानि फुं खालाम सुबै हानो হয় नका देसा मलागै फाइजौ का वाते जे फाइना तिनिबो दाक्ति दाक्ति कारेन्ट खालामनाय ते चार्ज थग्रोबै नोंनो लाइभ फोरों फैनाय ते खाख्लायो ते ani kwbangma viewers rok ni yango tabuso jora current rok kwrwi kheno tei borok bo live o phai kwrwngwi maya ni bagwi te jotono no haino hai phung jorani phung kaham tei lamsogwi video o tabuso jora je naithokma rok no khulmo tei chibai haino hai tei haikeno sal borom borom nongno lamsago tei dakti dakti live o kwrwngna bagwi tei haikeno sal borom borom chaya kari live naithokna bagwi viewers rok tei tamo khlai tongbai guys tamo muisungbai khe tei jotono tapokdi kaisa like kaisa share kaisa subscribe hai sadon tungkhai bat tongo binabo maisar khai bat ongo boro maiko munchakhai bisi tei jotono lamsago guys tei haikeno dakti dakti phung jorani phung kaham tei jotono no tamo khlai tongbai viewers rok tei tabuk mano phone on khaisinai tei jotono no phung kaham nukma kha norok mo on khaisinai busu percent battery nangma ta phunuknai oro norok bai live toya kari tini tebo live o kwrwgwi tongphinai hini khlaikha busu percent charge tong tabuk ang nongno phunuknai naibaidi nukawa khang tamni achukmasa मेरा दिमाग खराब हो रहा है guys nobang kana busu percent battery tongnoro nuno kya 100% kalau mana hanya kikla jon kina na mobile live khlai tongko live ni pore oro hanya hai da phinai tei nogu jotono no nadi tebra glass me sona so mandre kali tata biorok besana ko saya maya Mungkin sangka. Kudu le kol mang. Ku bor tharta kol pun aku tong ka. Yang ber tong. Dari nanya. Asukan cekon lu ko. Hello guys, hello guys. Hello viewers, hello guys. তুমি কিটা করে ভাই? Jotono phung jorani phung kaham te chibai lamsogo viewers rong no kaisa paket ya kaisa noni biskango tei jotono phung jorani phung kaham tei lamsogo guys te amso kenara logiri tongmani bagui te choya kari nai tongmani bagui haikeno salbrum burum ani viewers rok nongni hamjangma te nongni support ang belai khenango te haikeno jora tongsak norok bai live o kwrwngwi tongnai jotono no haino hai lamsogo viewers te norok tamo rok khlai tongbai guys gedi
जुटुनुनो हायनो हाय फुं जरानि फुं गाहाम दै लामसोगौ हेलो गाइस तुम लोग क्या कर रहे हैं गाइस गाइस तना लामसोगौ गाइस दै बेखायनो जया करी नाय तंनाय बगै दै जया करी लगिरि तंमोन बगै बेलाय फुं जरानि फुं गाहाम खाख्लायगा जतना माइसा बैखेना दै तामुय सुङै चका बिवाट्र सबैगरी गाइस तमो मुई बे माइसा खानरक दै तामुय संबाय क्यास सबैगरी nani viewers rock narok bahai tong guys सबैगरी फुं जरानि फुं गाहाम दै लामसोगौ guys नोंनो हायनो हाय viewers सुनो दै जया करी नाय तंमोन बगै दै आमसुके हा कुवारी लगिरि तंमोन बगै टाटा